Alright, so mufuna landeni ku presentation yathu ya lero tikupitiriza kuzukuta nkhani yokhuza maulosi, right? So chimene chinanofuna ngofotokoza ndinalo tino pali ma themes ena amene ngati sititha kwatolera bwino sitingathe kula m'buku la chivumbuluso, right? I think pa channel papa ndinapangapo presentation yokhuza mulungu amene timapembedza m'buku la chivumbuluso, right? So tinapanga zimene zifaya chifano bukulo ndi chivumbuluso cha Yesu Khristu chimene anambira kuchokera kwa Atate. So tinafunika tipange theme imene ndipanga cover imene imafekera m'buku la chivumbuluso. So tinapanga utatu wa Mulungu m'buku la chivumbuluso. Kena kuno tinapanganso malamulo m'buku la chivumbuluso, right? Kuti tivise tino malamulo ake ndi atiwo. Tinaonanso kuti no anthu a Mulungu mulosi, anthu a Mulungu ndi atiwo, right? I think ndi presentation yambirira ine amene ndapanga okhuza Ayuda anchivumbuluso, right? So lerolo timafuna tingopanga cap off, right? I think chinanso chimene tinapanga focus mbiri mpingo wa Mulungu, right? Tinapanga focus pa mpingo wa Mulungu etc. Ndiye tinapanga focus so apapa ma presentation awiri airtight imene timaona kuti no tikamakamba za chiweruzo kukamba chiweruzo yake ndicho because nthawi zambiri timakamba chiweruzo koma nomwe atikukamba zinthu zosiyana. So tinaona nawo tino chiweruzo chimene tuchikamba m'buku la chivumbuluso ndi chiweruzo cha kufufuza osati kuti uyakamuka pena ayi koma kufufuza unena kuti no ndi ufumuzi umene ukubweretsa chiyero. Icho chimene tinaona anaona kuna tuno mu zaka za 1844 pamene Mulungu amabwezeresa zoonadi zimene zinatayika around those years zinatayika kuzera mfumu wa chilombo. So lero tifuna tione no nkhani ya tsiku la chitetezero, right? Kodi tsiku la chitetezero ndi litiro kapena kuti no tikamaona bwinobwino tuno Yesu atauka, okay? Kuti anapita kuti kodi anapita chipinda chopatulikisisa kapena chipinda chopatulika, right? So zimene mwina anthu ena amakhala nazo mafunso, right? Tifunika tione lero kuti what is the significance ufunika lake lokupesa zinthu izi ndi chani, right? So phunzira lero tikuzama mu Aheberi chapter 9 tionanso 10 pang'ono ndi 8, okay? So tikhala tikuona mu zimezi koma chifukwa ina tino chichiwa ndi chosungunukira kwambiri, ndi chosungunuka ndapanga dala presentation 100% PowerPoint ili mu chizungu koma noti ziwerenga nchichewa ndimamanga compare ndi chizungu. So mwina munthu adabwate chifukwa ma verse sineke nchichewa ndifuna tuno nchichewa nchosungunuka koma ziliwerengera mu chichewa. So iniyo nditapempha mukhaise ndi Bible ano kuti muzipanga compare, okay? So Bible ya chizungu imene tizigwisa ntchito kwambiri ndi ya New American Standard Bible Version, King James Version komanso New English Translation. Sizama version atatu pazifuwa. So mukaona na presentation mumvesesa. Alright, so panthawi no mafuna tino tipemphere kuti tikhale ndi phunziro lathu amamawa tisema semphere ambuye tifuna tikuzima padera ife chisomo chanu tikuzani fati malola kuti mawana akamveke konsekonse. We pray that your grace be more for us kuti dalisa ife ndosamene ataonere pakanema muzina Yesu Kristu, amen. Alright, so tisanambe zonse tingopanga share PowerPoint. Okay, so I think iwoneka amenewe nawosana iwoneka amenewe. Yeah, Yvonne. Okay, all right. So, ababa tikhala tikutani tikuyang'anisisa makamaka muphunziro limene lili limene lili Yesu mukachiswa kuti wakumwamba. Okay, so ndiphunziro lofunika kwambiri kuti no tilimvesese kuti tikamati Yesu ali mukachisi, right? So anthu ambiri akamaganiza kuti no Yesu ali mukachisi wakumwamba chimene amaona ndichi kuti ndiye kuti palidi mikate 12, palidi nyali zingati 7, paiso kaguwa ka zofukiza ndi pali chisalo kumwambako, right? Kena kono mwina akerubi awiri eni
ndi palino Mulungu akhala amene. So chimene anthu amaona ndi chimenechi nthawi zambiri kakamba za kachisi, right? So uyu ndi kachisi amene Mulungu anamuwuza nda Mose kuti amange. Koma m'mitu mwa anthu akamaganiza kachisi koma amakhulupirira tino ndi 100% imene zilira papa. Okay, so tipitiriza. So ndimafuna kuti tione. So ine ndili ndi Bible langa ili ndikuiza NASB. Okay, King James Version sindinayo. Kumano pazifuka zina ndapanga switch kwambiri kuti no ndizigwisa ntchito NASB makamaka kupanga study. Okay, tikamaza kufika kuchimuso 13 muzamvesesa kwambiri fayani panopa I've made that switch kuti no kupanga study it's better kuuza NASB because NASB mukayona muno bwino ndi imene at least imapanga stick to original context and meaning kwambiri. Okay, all right, tiwerengereni pa Aheberi chapter 8 verse 1 and 2. Aheberi 8 verse 1 and 2. Verse 1. Verse 1. Komatu mutu wa izi tanenazi ndi uwu. Tinaye mkulu wa nsembe otere amene anakhala pa dzanja lamanja la mpando wachifumu wa ukulu mkumwamba. Verse 2. Mtumiki wa malo opatulika ndi wa chihema choona chimene Ambuye anachimanga si munthu ayi. Yeah, so tikaona apapa zimene zikukambidwa apapa, tikaona pa Yohane chapter 1 verse yake ya 14 Bible ikutiuza kuti no ati chilamulo chinadza 1 verse 17 ya chilamulo chinadza ndi Mose koma chisomo ndi chinandi chinadza ndi Yesu Khristu. Tikamakamba za kachisiona kapena chihema choona chimene chinamangidwa ndi Mulungu osati munthu. Akukamba zonena kuti tikamaona chilamulo imene chinalili, right? Nkhosa imaphedwa, right? Mwakhala wansembe chamamwalira amasankhanso wina, right? Nkhosa ikaphedwa zathera bomba. Kono tikaona zimenezo chilamulo chinadza kuzera mwandani wa Mose. Komano choonadi ndi chokhazikika chogwirika chili mwandani mwa Yesu Khristu. Yesu anafa ngati nkhosa, yes. Komano moyo wake uli mwa iye, right? Anauka ngati wansembe sakufanso iye akupitirire. So tikamaona zinthuzi, yeah? Tikamaona chifanizo ndi tikamaona choonachi ndi chogwirikacho. Choonacho chimakhala chachikulu ndipo chogwirika kuposa chifanizo. So akamakamba za kachisi akukamba kuti no Yesu ndi otumikira mukachisi weniweni. Mwanjirena tikamaona kachisi uyu zinthu zimene zili akhale mukachisi zikhala zogwirika zoposa kachisi uyu. Okay, akamati Yesu ni mwana wa nkhosa amene alichotsa tchimo la dziko lapansi, sizoti Yesu amaoneka ngati nkhosa ayi. Ndi chimodzimodzi akamakamba zoti kumamba kuli kachisi, sizoti kachisi amene ndi tazifa azioneka ndendende ngati mene kachisi wa dziko lapansi amaonekera ayi. Chifukwa yani wapa dziko lapansi anali fanizo chabe, anali fanizo chabe wapa dziko lapansiyo. Okay, so tikufika ndi verse now no verse iyi kuti itanena kuti tikazindikire na no kuti kachisi kuti kumamba. Okay, kachisi aliko kumamba, right? Amene ali kachisi weni akamakamba kachisi weni ndi no akukamba za chinthu chenicheni. So of course anthu amene amakhala stuck pa Exodus 25 verse 8 amanena tumaona Mulungu anena no mundimangire kachisi. Of course Mulungu anamuonesa. Now mafuna nena chinthu ichi chimene Mulungu anamuonesa Mose ndi kachisi weni wakumamba kapena kachisi amene Mose anapanga. Mona nati chimene Mulungu anamuonesa Mose ndi kachisi amene Mose anapanga. Ati upange zinthu zimonga mwa dimensions amene ndakuuza. Okay, so kachisi amene Mose anapanga ndi kachisi amene Mulungu anamuonesa Mose. Mwandivesa amenepo. Fara anthu amene akawerenga verse imene amaona kuti okay, so Mulungu anamuonesa kachisi Mose wakumwamba. So Mose akupanga kachisi wapadziko lapansi exactly wakuti wakumwamba. Now tikangoyamba zimenezo ndi tiyamba kubalika chifukwa chokuti chani, chifukwa tiyamba kutenga china chiyesi cha mufanizo ndi umayembekezera kumwambaso zili bwanji zili choncho. Mukuona vuto pomwe limayambira. Okay, tingapite kukawerenga verse yo Exodus 25
vesi yake ya 8 tikufuna kuti no tiziwerenge zinthu zosati mwachizolowezi mwa denominational tradition ayi koma zowerenga mene zilili. So muzipanga ku machawe Exodus 25 verse 8 ndi 9 aliya. Verse 8 akuti ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Verse 9 monga mwa zonse ine ndili kukuonetsa iwe chifaniziro cha kachisi ndi chifaniziro cha zipangizo zake zonse momwemo uzimange. Tawerenga ndi verse 13 aliya. Verse 13 ndipo uzipanga mphiko za mtengo wa sitimu ndi kuzituta ndi golide. Okay, ndati tiwerenge apo podala chifukwa chanena kuti funso langa ndilonena kuti kodi kachisi amene Mose anaona ndikuti anaona kachisi wakumwamba kenako Mose anayamba kulemba pasi. Ineyo zimenezo ndi masusa 100%. Chifukwa chanena kuti tikaona even zinthu zina anamuza atayike chikopa cha mbuzi ayike badger's skin, right? Anamuza atawutenge acacia wood kenako muzungulize ndi golide. Funso ndila kuti kodi kumwambako kulidi chikopa cha mbuzi? Kodi kumwambako anatenga acacia ndi kumuzunguliza ndi golide? Yankho langa ndoti ayi. Yankho langa ndoti ayi. Funso lina ndoti kodi kumwambako ndikuti kulidi guwa lenileni lokuti lopherapo ng'ombe? Yankho langa ndoti ayi. Okay, nkhani ndinena kuti no zimene Mose anapanga ndi chifanizo chimene mukapata adamuona. Ifati mukawerenga Exodus 25 kungowerenga chapter chonse muona kuti izizi ndi zimene Mulungu anamuonesa ndi Mose. Chimene Mose anapanga chija ndi chimene Mulungu anamuonesa Mose. Anthu ambiri akawerenga mavesi amanoro Mulungu anamuonesa Mose kachisi wakumwamba mene alili kenako Mose anayamba kupanga kuti zifanane kachisi amene no. Chimene Mose anapanga ndi chimene Mulungu anamuonesa. Right? So even kani ya kachisi imagawa chikhristu pakati. Ifati anthu ena amakhupira no kachisi amene ukamba baba akamba za thupi la ndani la inu ndine. Ifati no Bible makamba zoti no inu ndine fendika akachisa Mulungu, right? Okay, ena amakhupira no kachisi amene ukamba za mpingo wa Mulungu kuti no anthu tonse pamodzi amene tilozazana ndi mzimu wake ndife kachisi wake, right? Zimenezo nzoona. Inu ndine individually paikha ndife kachisi wa Mulungu. Inu ndine tonse ngati tozazana ndi Mulungu ndife kachisi wa Mulungu. Koma palinso chinthu china chimene Mulungu akufuna tionesere kuti kumwambako kuli malo ena otchedwa chani kachisi. Okay, so tikamakamba za kachisi wakumwamba tikukamba malo amene akukhuza chipulumutso cha inu ndi ine. Pamene Yesu Khristu akuyimira inu ndi ine. Ifano mukachisi wakale pamakhala nkhosa ijakafa imathera pomwe koma zakhala nawo chano ansembe. Kumano kumwamba tikuza kuti Yesu anafa anauka sanathere pompo akutumikira kwa inuyo ngati wajani wansembe. So pamenepo ndi pamenepo akuyamba nomawo kuti kumwamba kuli kachisi weni ndi kulidi otumikira amene ali wajani wansembe. So tifuna tizimvesese zinthu zimwe chidunji. Okay, tiwerengeni pa Chivumbulutso 11 verse 19 aliyani. Chivumbulutso 11 verse 19 ali banja sokwe. Chivumbulutso 11 verse 19. Yeah. Akuti ndipo anatsegulidwa kachisi wa Mulungu amene ali mmwamba ndipo linaoneka likasa la chipangano chake mkachisi wake, ndipo panali mphezi ndi mawu ndi mabingu ndi chivomerezi ndi matalala akulu. Yeah, so
Ababa ndikaona akuti kachisi wamamana anasegulidwa. So yes, chivumbuluso chimakamba zinthu mwa old covenant understanding, okay? So kachisi anasegulidwa. Mukatenga buka chivumbuluso mumva malambi pakamba kachisi, right? Koma nomuona natino akamanga kachisi amapanga always connect ndi nkhani za chivumbuluso kapena nkhani zimene zikukhuza ifeyo. So iyi ndi suggestion ena mwina sindingathe kumvetsetsa 100% imene kachisi wakumwamba amaonekera kapena zichitochito zakumeneko, komano tikufika timvetsetse ona kuti Bible lulira ife kuti malo achani alipo ndipo akugwira ntchito zina zachani za umulungu. Okay, so asogolere Mulungu panga pini ku Aheberi chapter 9 fatino kumene titakhazikike kuyambira pano mwina kufikira kumapeto. So ku Aheberi chapter 9 tikumene kuli nkhani yathu yonse. Okay, so mutowerengera Aheberi chapter 9 verse 1 mpaka na 5. Aheberi 9 verse 1 mpaka na 5. Verse 1. Ndipo chingakhale chipangano choyambachi chiyambireso. Ndipo chingakhale chipangano choyambachi chinali nazo zoyikika zakulambira ndi malo opatulika apa dziko lapansi. Pakuti chihema chidakonzeka choyambacha mmenemo munali choyikapo nyali ndi gome ndi mkate woonekera. Panja patayikidwa malo opatulika. Verse 3. Koma mkati mwa chophimba chachiwiri chihema chonenedwa malo opatulikitsitsa. Verse 4. Okhala nayo mbale ya zofukiza ya golide ndi likasa la chipangano lokuta ponsepo ndi golide. Momwemo munali mbiya ya golide yosungamo mana ndi ndodo ya Aaroni idafukayo ndi magome a chipangano. Verse 5. Ndi pamwamba pache akerubi aulemerero akuchi. Verse 5. Ndipo pamwamba pache akerubi aulemerero akuchititsa mthunzi pachotetezerapo. Za izi sitikhonza kunena tsopano padera. Yeah, so ababa zimene Paulo akupanga wayamba ndi kufotokozera kunena kuti mu chipangano chakale kunalinso zinthu zoyikika ma service, right? So akukamba za artikuli kachisi worldly sanctuary, right? Pa Hebrews 1 verse 1. Okay, so pamene akukamba ichichi akufuna asiyanise pakati kachisi pa dziko lapansi ndi kachisi kuti wakumwamba. Maona, so akamba za pa dziko lapansi mu chipangano chakale panali kachisi amene anali ndithu ndi zipinda zingati ziwiri. Okay, so afotokoza kuti chipinda choyamba kunali ndithu mkate, right? Kunalinso ndithu candlestick, I think it is like ndinacho ena pakapa. Yeah, ish, right? So afotokoza kuti pakachisi dziko lapansi, so akamba za zipinda ziwiri. Notice sana akambe za outer court. Ayi, wangu figure straight kachisi wangufikira ku chihemachi, right? So wakamba zota unali kandulo imene ndi manja 7, unali ndithu table of showbread pamene pamakayikira bread, panalinso ndithu chani pamene panali ngati zofukiza, gwalo zofukiza, right? Kenako panali chipinda chopatulikitsitsa kapena chipinda chamkati
penepene ija likasa, right? So pane chinayi chotchinga apa na isalo imene imatchinga mkatimo ndio kumachida malo opatulika uku malo otani opatulisa. So wakamba zoti izizi zinalipo m'chipangano yani chakale, right? Now tikamvesesa pamene papa key verse ndi Aheberi chapter 11 9 verse 11 to 12. Okay, tatiwerengeni pamenepa Aheberi chapter 9 verse 11 to 12 mukutenga pamene kuti no engati to taitolera fande key verse ndi imeneyo Aheberi 9 verse 11 to 12. Aheberi 9 verse 11. Muwerenge chapter 9 verse 11 to 12. Yeah. Okay. Chapter 9 verse 11. Yeah. Koma atafika Khristu mkulu wa nsembe wazokoma zili mkudza mwa chihema chachikulu ndi chamngwiro choposa chosamangika ndi manja, ndiko kunena kuti chosati cha chitengedwe ichi. Verse 12. Kapena mwamwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwamwazi wa iye yekha analowa kamodzi kumalo opatulika atalandirapo chiwombolo chosatha. So chichacho chandisangalatsa. So mukaona King James version imene anayikira anakamba zokuti by his own blood he entered into the holy place having obtained eternal redemption for us. Okay, so ndiwerengaso mu NASB verse 12, and not through the blood of goats and calves, but through his own blood he entered the holy place once for all, having obtained eternal redemption for us. So iyo kangati ndinayipanga quote inali NASB ndikali. So nimafuna tingoona tuno King James version ikuti bwanji. Okay, fatino the reason why inapanga switch on over switched my presentations obviously this is a King James, but then popanga study I prefer to use Hijani NASB because imapanga stick to the original understanding. Okay, tikaona pa KJV, okay, ikugamba so chimodzimodzi koma notoona ati mbali mavesi nake tiyambano kupanga divert. Anyway, so at neither by the blood of goats and cows, but by his own blood he entered into the holy place, having obtained eternal redemption for us. So tikaona mene pa Hebrews 9 verse 12. Okay, utumiki wa Yesu Kristu ndofunika kwambiri kumvesesa mfano anthu ambiri akamaona pa Hebrews 9 verse yake ya 12 amayimasula kuti no Yesu anapita mchipinda chotani chopatulikisisa. Okay, so mwina kwa anthu ena sangathe kumvesesa kuti zimene zofunikira motani. Okay, tione New Living Translation. Muive New Living Translation. No, once for all he took blood into that most holy place, but not the blood of goats and cows. He took his own blood. With it he secured our salvation forever. So NLT, once for all he took blood into that most holy place, meaning the New Living Translation. He took blood into that most holy place, New Living Translation. Mayona. The movie NIV, he did not enter by means of the blood of goats and cows. He entered the most holy place. Mayona NIV meaning. Okay. Tikaona MSB, you can I think MSPC nabange specify. Okay. Koma tikaona NKJV he entered the most holy place. So tikamaona ma versions ena NASB yubanga agree the King James version because abanga agree not no yes ata kwera kumamba anaka fika malo mwa ife mu chipinda chotani chopatulika. Okay, so why is this important? Further now tikamakamba za atonement ndetuno tsiku la chitetezero, right? Chitetezero chimachitika mchipinda chotani chopatulikisisa moyo nameneyo. So anthu akamana tuno yes pokwera kumamba anakalowa mchipinda chotani
chopatulikisisa akutanthauza nayo kuti pa Calvary ndetino miyambo yonse inakwaniritsidwa, even tsiku la chitetezero chinachitika pachani pa Calvary, zimene akufuna kuthandizani zimene zonse. So ukatenga version imene ikupanga advance fundo yotino Yesu anapita chipinda chopatulikitsitsa ndeto kuthandiza nawo tino the day of atonement inachitika pa Calvary. So NASB ndi KJV zikugwirizana kunena no Yesu anapita chipinda chodani chopatulika. So izizi ndikufuna tino tizitolere. Okay, so anyways ndi fotokozabe tikapitabe kusogolo. Alright, so bafuna nena tikufunika tizikhala careful tikamaliza ma translation. Fata no ma translation ena atakupanga lead to a different understanding yokuti ndoti wewe ukhanga tuno walowerera ngati, okay, mwa chiphunzitso china. Right, so sindingatana tuno okay ma translators ena anali honest ena sanali dishonest, right? Teza mbiri munthu amene apanga translate from Greek to English amakhala ndi ma bias ake, okay, mina mazifisa zinthu. So pamatha ma discrepancies ena koma tikaona ma versions pali version imodzi imene ukati iwerenge kwambira Hebrews chapter 8, 9 ndi 10 imakhala consistent ndi NASB, okay, inapanga translate bwino original Greek osapanga so modify ena wali wose kuti apanga clarify. Fano ma translators ene akamapanga translate amafuna kuti no apange clarify tuno context iveke bwino kapena meaning iveke bwino pamene NASB imangosiya kungopanga translate imene zilili. Okay, right, so ningopereka chisanzo. Okay, tatiwerengeni Aheberi chapter 10 verse ya 9. So ababa ya 19. So ababa tikhazikika pa zipinda ziwirizi. Chipinda chopatulika kapena chopatulikitsitsa. Fatino nkhani ikulu we are not concerned much ndi chipindacho pese. Wano nkhani ndiyo kuti chipindacho chikutanthauza chani. Ndimakufuna kunena chinthu ichi kunena kuti anthu ambiri amakhala concerned ana chipinda chakuti fatino kumwamba kukachisiyo, okay, tikamvesesa bwinobwino akutanthauza kuti chani. Mungolengera Aheberi chapter 10 verse 20 mutolengera pamene popo ndifuna ndipange point ya verse 20 ati ya Aheberi 10 verse 20 mwambire verse 19 mwambire okay okay, anyways tawengere Aheberi 9 verse 2 tambira pamene popo Aheberi 9 verse 2 9 verse 2 Aheberi 9 verse 2 mungowerenga mavesi ali pa screen ipo imodzi ndizipanga focus 9 verse 2 ya 9 verse 2 pakuti chihema chidakonzeka choyamba chija mmenemo munali choyikapo nyali ndi gome, choyikapo nyali ndi gome ndi mkate woonekera paja patayikidwa malo opatulika. Yeah, so akamba za malo opatulika. So malo opatulika ndi kumene kunali nyali komanso gome yoyikapo mikate komanso panaliso yani zofukiza. Awo ndi malo otani opatulika. Okay, aho pamveke ndemone 9 verse 12 mene anakambira bu NASB. Tapita verse 12 adiya verse 12 yes, kapena mwamwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe koma mwamwazi wa iye yekha analowa kamodzi mu malo opatulika atalandirapo chiwombolo chosatha. Yeah, so akuti analowa malo otani opatulika. So NASB ikugwirizananso ndi chiamene kuti utumiki wa Yesu Khristu kumwamba unayamba mu chipinda chodani chopatulika. So ndikufuna tuno tiende consistently muno bwino. Tapitiriza pa verse 24 ya verse 24 9 yomwe chapter 9 yomwe yes pakuti Khristu sanalowa malo opatulika omangika ndi manja akusanza oona komatu mmwamba momwe kuonekera tsopano pamaso pa Mulungu chifukwa cha ife. Yeah, so apopo pali consistency chichewa ndi NASB. Fatino NASB ukamba sino yes sanapite
malo otani opatulika. So tikuona consistent definition. So pa Hebrew chapter 9 verse 1 to 5 Paulo akuyamba ndi kupanga define ma terms. Anakamba za malo opatulika mchipangano chakale kuti mapezeka chani, malo opatulika mchipangano chakale mapezeka chani. Ndi akuyamba zokuti pa verse 12 akuyamba tino yes anapita chipangano chotani chopatulika malo mwandani mwa ife. Okay, so akuti no pa verse 24 Yesu sanapite malo opatulika opangidwa ndi anthu koma anapita kuti kumwamba pamene pali nkhani. Mwaona pa verse 24 tikapita ma versions ena amakamba tino malo opatulikisisa. Ma versions ena tikaona verse 12 24 amakamba za malo opatulikisisa. Now once munthu akamba za malo opatulikisisa ndio tikuthandiza tino Deva tono inachitikale pa mtanda. Okay, ni forukuza mtsunuzo liyana tikamba za atonement kama za mafeast aje. Panali achina Passover, panali Pentecost, panali ukado opanda chotulukisa, ndi panayinso tsiku la chitetezo, right? So anthu amathandiza tono tsiku la chitetezo ija inachitika sayana pa mtanda zonse, right? Kumana papa tikaona chichewa NSB verse 24 kwamba zino Yesu sanapite malo opatulika opangidwa ndi anthu. Okay, so tikaona mene ikupangala flow NSB ndi chichewa ipanga flow bwino apanga define malo opatulika ndi chani, ndawo kusoneza zino Yesu sanapite malo otani opatulika opangidwa ndi anthu koma ali kuti kumwamba. So ndipanga comment verse 24 tawerenga ni verse 10 chapter 10 verse 9 chapter 10 verse 9 verse 9 10 verse 19 sorry verse 19 chapter 10 verse 19. Yes. Ndipo pokhala nacho abale chilimbikitso chakulowa m'malo opatulika ndi mwazi wa Yesu. Yeah, so amapanga translate no malo opatulikisisa, which is wrong again. Okay, ati ifeyo ili ndi chilimbikitso choti titalowa malo otani opatulika mwa mwazi wa ndani wa Yesu Khristu, zera mwa moyo wa ndani wa Yesu Khristu. Terenga neno verse 20 ariya verse 20 verse 20 panjira yatsopano ndi ya moyo imene adatikonzera mwachotchinga mwachotchinga ndicho thupi lake. Yeah, so apa pamene ndimafuna kuti timvesese kwambiri pa dziko lino lapansi pamakhala chinsalu chotchinga. Okay, mwina nengeka chithunzi chake ndithama kosoko ndibwereraso mbuyo ndipasa chance up. Tikaona muchipangano chakale uku kunali kunja. Okay, so ukuku sakukupanga even consider buku ya Hebrews chapter 9. Hebrews chapter 9 kupanga focus uku kuti tikamakamba sakumamba Yesu ali uku. Ndawo akamba zokuti panali nditu chipinda chopatulika, ndawo akamba chipinda chopatulikisisa. So anakamba zokuti kunali nyali, kunali guwa wekapo bread, kuwala zofukiza, kunali chotchinga, kunali chipinda chopatulikisisa ndi kunali likasa. De Paulo zimene akutuza ife zinena kuti Yesu sanapite malo opatulika opangidwa ndi anthu. Mamaona amenepa Yesu ali kumwamba koma malo amene anapitawo si awa. Anthu ambiri akamapanga argue kuti Yesu ali chipinda chopatulika kapena chopatulikisisa, iwo chimapanga argue njotino Yesu pamene ali kumwamba ndi kuti anayima pamene pali mkate, pali kagwa kufukiza, pamene pali nyali zisanu ziwiri. Iyo amakhulupirira kuti kumwamba kuli literally nyali zisanu ziwiri. Amakhulupirira kumwamba pali chinsalu chimene chimatchinga malo opatulika ndi opatulikisisa. Iyo amakhulupirira kuti kumwamba kukachiso kumwamba pali chinsalu ndi chimtsinja malo opatulika ndi opatulikisisa. Koma Paulo akuti Yesu pamene ali kumwamba pamaso pa Mulungu. Tikamaona chipangano chakale pamakhala chotchinga apa chotchinga. Ndi tikawerenga Exodus chapter mwina tiwerenga sogolete tifuna tiwerenge zinthu zifande tisangokhala ndi kungulu yankhuleya tabe mubwerere ku Hebrew mungogera ku Hebrew kuja koma ife tifuna tiwerenge Exodus chapter 25. Mwafika pa Exodus 25? Yeah, 25. Yes.
Yeah, then mafuna mundu werengere pa verse 21 to 22. Kuti mulungu muchipangano chake amapezeka patipo. Verse 21 to 22 ariya. Verse 21. Ndipo uziyika chotetezerapo pamwamba pa likasa, ndikuyikamo mboni ndidzakupasayo mlikasamo. Verse 22. Ndipo pomwepo ndidzakomana ndi iwe, ndikulankhula ndi iwe ndili pamwamba pa chotetezerapo pakati pa akerubi awiriwo okhala pa likasa la mboni, zonse zimene ndidzakuwuza za ana a Israeli. Okay, asogolere funso. Kodi mulungu akumakumana ndi Mose chipinda chopatulika kapena chipinda chopatulikisisa? Amakumana ndi Mose mu chipinda chake chiti akamareka akumuyankhulisa mulungu amankhula kuchokera mu chipinda chiti? I think chipinda chopatulikisisa. So tikaona mwino mumbiri tonano mu chipinda chopatulikisisa panali akerubi awiri ndipo pamakhala kuwala uku kumene sikunapasidwe ndi munthu, kuwala kumeneko kumayimirira kupezeka kwa mulungu, right? So Mose akamati kuyankhula ndi mulungu akalowa mu chihema iye amayima uku ndeti ayika chofukisa tija, ndeti mulungu azimayankhula kuchokera apa, ndeti pali chotchinga apa tili mozenebe. So mulungu akumayankhulisa mawu azibwera kwa Mose ndeti Mose atuluka. So mukawerenga buku la Exodo, Levitico, Deuteronomy muona ana Israeli akalakwisa mulungu akaonala mchihema mulungu amayankhulisa kena Mose atuluka kusayankhula ndi anthu, zimakhala choncho. Now tibwereni ku Hebrew chapter tatiwerengereni Hebrew chapter 10 verse 19 to 20. Tawerengeso na Hebrew chapter 10 19 to 20. Verse 19. Yes, ariya. Ndipo okhala nacho abale chilimbikitso chakulowa malo opatulika ndi mwazi wa Yesu. Asogolere manekayepo. So tikaona chipinda chopatulika ati ifeyo pamene tikukhala ndi chikhulupiriro tikulowa chipinda chotani? Chopatulika. Mu chipinda chopatulika cha pa dziko lapansi mulungu amapezeka mmene mungati? Mulungu amapezeka chipinda chotani? Chopatulika. Now tawerenga ni verse 20 ariya. Verse 20 ariya. Verse 20. Panja yatsopano ndi ya moyo imene anayikonzera mwachotchinga ndicho thupi lake. Okay, so chimene chimalekanisa chipinda chopatulika ndi chopatulikisisa ndi yani? Chinsaluje? Chinsalu chinayi chotchinga. So pamene akukamba Paulo zakumwamba akutanthauza tino talowa chipinda chopatulika mwa chikhulupiriro kudzera mwa moyo wake, ndi tikulowamo kudzera mwa Yesu Khristu amene thupi lake ndiye yani? Chotchinga. Chotchinga ndiye yani? Thupi lake. Meaning tikamvetsa apo ndi tino kumwambako kulibeko chinsalu china chilichonse yayi. Chifukwa tino tikawerenga Baibulo akutuza ife tino Yesu pamene ali kumwamba, even Stefano anamuona masomphenya atino Yesu akukhala pa dzanja lamanja la ndani? La Mulungu. Tikaona muzipinda ziwirizi mulungu anamuza Mose ine ndizikumana nawe pati apa pamwamba pa akerubi. Koma Baibulo liza pamene sakubwera kumwamba atokakhala pa dzanja lamanja. So chotchinga chimene chikutuza ife Yesu akugwira ntchito ichi ndiye mwini thupi lake. Kuchipangano chakale wansembe mumadziwa kuti ali mpingo chopatulika chifukwa sanaduse ya chinsalu chotchingachi. Mumadziwa wale wa chipinda chopatulika chifukwa wadusa chinsalu cherani chotchingachi. Komano muutumiki wa Yesu Khristu kumwambako tikamakamba saka palibepo chotchinga. Chotchinga ndiye yani? Thupi lake. Mwanjerena kuti tizizwa kuti okay apapa Yesu akugwira ntchito iti tizira pachani pa thupi lake, kuti tize tino Pasika wachitika
tiziwira chimene chikuchitika Yesu Khristu. Yesu wafa ndeti Pasika wathu wachitika. Yesu wauka ndi munthu woyamba kuchita chimo ndi imfa ndipo wauka ndeti zorowo ndizoyamba kucha zipaso zoyamba kucha uyu, right? Yesu akasanulira mzimu ndipo iye akutisanulanso ife tizorowo ndi Pentecost. Manifesta yenebe sikuti kuti kumwamba kundeti pa chisalu china chotchinga, no. Tiziwa zoonadizo kuzera mwa chimene chikuchitikira ndani Yesu Khristu. Kumwambako palibe kugawa chisalu kuti no ichi chipatulika kapena chitani chipatulikisisa. Chifukwa Yesu pamene akukwera kumwamba wapita straight kumene Mulungu ali ndi pali pa dzanja lake lamanja. Koma akutumikira muja mukachisi zimene zikuruza ife nena kuti tiziziwa zimene Yesu Khristu akupanga, zimene zikulumikizana ndi chilungamo chakale kuzipanga fulfill kapena kuzikwanirisa, tiziwa tikamuyang'ana Yesuyo. So argument sizotunoti Yesu anapita kumwamba, anapita chipinda chopatulika kapena chopatulikisa. Chimene ife tikuyang'ana icho tuno kuti ntchito imene akupanga Yesu akupanga ntchito imene imayimiriridwa mu chipinda chopatulika kapena pamene Yesu ali kumwamba akupanga ntchito imene imayimiririra chipinda chopatulikisisa pamene tikufunsa ife ndi pamene popo. So argument ya Paulo ndiyonera kuti no pamene Yesu akwera kumwamba akupanga ntchito imene imayimiriridwa chipinda chotani chopatulika. Koma kumwambako kulibe chisalu chotchinga. Makosana ndi imeka pamenepo alipo amene ali ndi funso kapena amene abalika. Brother Frederick muli bwanji pamenepo? Mwana funsa ini for last time munaza funsa. Right. Zikuveka asogolera. Frederick. Yeah, of course, and of course I was also thinking it's chimodzi maka. I don't know, ndikuveka? Yeah, ukuveka, yeah. Okay. Yeah, ndi chinthu chimodzi chimene no inenso ndakhala sonani ndi mafunso nthawi ndi kutanthauzira uku ndikumenenso nanenso ndathandizikapo sinambeya kuna chilungamo thandizikapo na kuti yochinga chimene chimayiwa chani anthu ambiri akhati kusitengera ndi kwambiri kuna kuti no chihema ndi yochinga moti mwakuti ndinati munthu naga amazina kuti it was just a room koma idaona kuti pali semene ndikupeta mundi kwamba kumva izi kana koma uchi understand amweni muveka pasi kwambiri I don't know where waitalikira okay waitalikira mai kutaikako pafupi ndi kamwe yako. Okay hapo I don't know ngati kuveka muno bwino. Yeah, I want to clear tie uncle. The thing is ndimana kuti ndakhaso ndibiso mu chinthu ngati chimene kuchimvetsetsa chinthu ichi kudai kovuta ndi munthawi yaitali yakhala kunena kuti no ndikukakamira kumanena kuti chochingadi chinali vodi chimene chimayimirira ndiona kuti this is a room imene kugawa zochitika inde zodziwika ngale kuti mabezo ndi kumaika chiyani kusiyana koma ndo understand kuti now new covenant you know Jesus Christ is the one amene ali ngati no ochingofika zimene Yesu Kristu this understanding ita even samalipo mara amene waindi neso nakasudi sana na kuti semarato jane dawo fikiri kuti there is indeed kai hema jenisheni ndi mujani kumwamba. This has just opened my mind now to understand. So I cannot say much. For information, if you get on YouTube, you know, at least the figure per standard, you know, kazika mo give it. It is so good. All right, that proposal comment menu. All right. So nkhani ndi imeneyo nkhani ndinena kuti tikaona type ndi anti-type tisangotenga type ndi kuchipanga blow up kuti ndi anti-type no
kachisi amene anamanga Mose ndi kachisi amene Mose anaona. Mulungu sanampase Mose kachisi wakumwamba. No. Kachisi amene anamanga Mose ndi tikumuona apayi. Uyu ndi amene yuyu. Tikamamvesesa zinthuzi, Paulo sakupanga comment kunja kwa kachisi. Chifukwa chani? Kunja kwa kachisi ukuku kuyimirira utumiki wa Yesu Khristu pachani pa dziko lino lapansi. So kuti timvesese nkhani ya kachisi, tifuna timvesese kuti kachisi ndi timeline, ndi nthawi, right? Tikamaona ukuku Yesu anakamba ndi njira choonadi, ine ndine chiseko. So pobwera dziko lino lapansi Yesu amapanga njira yopita kuti kwa Atate. Njira imeneyo imayimirira kuti Yesu afunika azatifere ife apa pamaphera sembe. Yesu Khristu ndiye mwana wankhosa anaphera. Ataphera anatani apa pamakhala madzi. Chikuyimira yani? Chikuyimira imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Paja ife tikamabatizidwa timakhala tikulowa kuti mifa yake. Tikuona pamenepe. So pamene atafa ndi kuuka Yesu akupita kuti pamaso pa Atate, akakhala pa dzanja lake lamanja. Andi kumwambako kulibepo nsalu yotchinga, kulibe. Akupita straight kukakhala ndi Atate. Chomwe chingati uze kuti okay, akugwira ntchito iti ndi chani? Pa dziko lapansi chimene chimawuza anthu kuti akugwira ntchito iti ndi chisanu chotchinga. Koma kuti tizere Yesu akugwira ntchito itiyo, timuyang'ana Yesuyo. Yesuyo ndi nsalu yotchingayo. Koma Paulo akuti no Yesu ali chipinda chadani chipatulika. Zimene kuzutoza ifonena kuti no akuti okay, mina tingoyona verse yo kuti tisakhenga tino tataya zambiri, okay? Kuti nali pati. Yes, nali apo, okay? So tikaona muno bwino pa Hebrew chapter 10 verse 19 akuti no ifeyo tilowe chipinda chadani chopatulika podzera mwazi wa ndani wa Yesu Khristu. Zikutoza ifonatu pamene Yesu Khristu anakwera kumwamba, ntchito imene anayamba ni ntchito imene imamiriridwa mu chipinda chotani chopatulika. Ndekuti day of atonement sinachitike pa Calvary. Tikamvesesa zimene ndeti ni maso athamba otani kuseguka. Chifano tikamvesesa chimene chichi ndetino kachisi chatitha kwamba kumvesesa mene Mulungu amafuna timvesese. Kachisi ndi timeline. Ikuonesa kuti mikoso ya Yesu Khristu pambera pa dziko lapansi mpaka kumapeto achani anthawi. Akuti ija imimira kuti mikoso watunthu wa Yesu Khristu pa dziko lapansi. Chipinda chopatulika ndi chopatulikisisa chimayimirira utumiki wa Yesu Khristu kuti kumwamba. Koma kumwambako kulibeko chisalo chotchinga. Chisalo chotchinga ndi Yesu mwiniyo. Tiziwa bwanji kuti Yesu alipende chiti tikamuona iyeyo. Andi Paulo akulimbikitsa ife osati kuti no tikhale fixed ndipo kuti no ayipinda ichi kapena no. Yesu ali pa maso pa Atate. Tikaona kuchipangano chakale ukakhala kufika pa maso pa Atate ndikuti iweyo definitely uli chipinda chopatulikisisa. Koma kwa Heberi akutize kuti no Yesu ali pa dzanja lamanja la Atate. Okay? Koma ntchito imene akugwira ni ntchito imene imayimiridwa mu chipinda chachani chopatulika. Nikona kutoza ife no tilowe chipinda chachani chopatulika kuzera mu chotchinga. Ndiye chani kupilakero mafuna no kungosindika mmene popo. I think it is right. So kuti tivesese Aheberi chapter 9 tifuna tizindikana no kachisi amene anali nthawi ya Mose, right? Amaphatikizana ndi zinthu zimene zinali zapa dziko lino za nthawi inoyo. Koma no tingamayang'ana kumwamba tisazitenge zinthu za nthawi inoyo ndi umaganiza kuti ndi zinthu zokhazikika. Chifano kachisi omwe ndiye kachisi wonayo zogwirika zochitika kuti kumeneko pamene wapano amachita zinthu mwamafanizo koma zinthu zinangi zokukhoza pati pasi panopa, right? So yone kachisi tinamuona, so tikupitiriza, okay? So Yohane akugwirizana naso ndi ndani? Ndi Paulo. Mutipirire pa chapter 1 verse 12 ndi 13. Chifano
tikamvesesa zimene Paulo akukamba. Paulo akukamba zino Yesu ali pamaso pa Atate mwa ife. Koma ifeyo ndati tifuna timusatire iyeyo mwachikhulupiriro kukalowa chipinda chotani chopatulika. So tikaona even James chapter 1 verse 12 ndi 13 tawerenge nawenepo brother. Chivumbulutso 1 verse 12 verse 12 ndipo ndinacheuka kuonena mawu amene adali kulankhula ndi ine. Ndipo nditacheuka ndinaona zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Verse 13 ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofira mapazi ace, atamangira lamba la golide pachifuwa. Tawerenga verse yomali mwamaliza mwerenge verse yomalizira ya Chivumbulutso ndi chapter verse 1 verse chame. Verse yomalizira ya Chivumbulutso ndi verse yana muyiwerenge muyitchule ndi muyiwerenge. Azi Chivumbulutso 22 chapter 22. Chivumbulutso 1 verse yomalizira mu chapter 1 ndi verse 20 ya tawerenga ndi verse 20. Aleya. Yeah. Verse 20 chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Okay, apa pano akutiuza ife nena kuti Yesu atakwera kumwamba imene akambira Paulo akugwira ntchito imene imayimirira chipinda chotani chopatulika. And even Yohane pamene akuona masomphenya atakumona Yesu Khristu atayima pa nyali zisanu ndi ngati ziwiri. Now yankho langa munandiva amene ndimakufunsani kunena kuti kodi kumwamba kuti nene kuti kulibe nyali zisanu ndi ziwiri ine ndimakana zimenezo kumwamba kulibe nyali zisanu ndi ziwiri. Chifukwa chani tiyerenga iyi ndi ulosi, right? Tikuona Yesu ali ndi mpeni kutuluka kumwa kwake. Now funso langa ndila kuti kodi Yesu Khristu aidi ni mpeni kutuluka kumwa kwake? Ayi, alibe. Mpeni kuyimira yani mawu a Mulungu. Mwaona? So nyali ndi zisanu ndi ziwiri kumwamba kulibe. Nyali zisanu ndi ziwiri zikuyimira yani? Zikuyimira mpingo wake. Pa nthawi imene akuona masomphenya Yohane mpaka kumapeto ake anthawi Yesu Khristu ali pakati pa anthu ake. Zimene zikuthandiza zimenezozo. Okay? So tikamba kumvesa icho tino tamba kumvesesa choonadi chokhazikika. Yesu ali pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. Sisoti kumwamba konde kuti kulidi nyali zisanu ndi ziwiri zenizeni. Tikamba kuganiza icho tino tamba kuganiza ma simplistic. Tamba kuganiza kuti Yesu alidi ndi mwazi m'manja mwake. Right? Kuti no amachita ulira tino mwazi anthu wanga, mwazi wanga, ndio tino Yesu no. Tikamba kuganiza icho tino tamba kutenga zinthu zimene zifanizo ndikumazipirisa kuti kumwamba atuza tino kachisi uyu wa Mose anali wodle anali wa dziko linapasi koma kuli kachisi kuti wenena kuti wakumwamba, right? So zinthu ndi mafanizo amene Mulungu akufuna atuonesere chimene chichitike kuti kumwamba. Yes, Frederick, naona mic yako inali open. Mafuna mpani comment. No, ndimalumikiza ku PC. Naona kuti phone imapanda. Okay. Yeah. Okay, it's okay. All right. So tikavesesa zinthu zina ngati for example, wansembe akapha nkhosa, amafunika atenge mwazi wake au mwazi, kayena amafunika atenge zofukiza ayike pamenepo, right? So anthu ena amaganiza kuti kumwamba kundeti Yesu akutenga ndi mwazi wake ndikumawaza. Anthu ena amakhulupirira kuti no ndithu palidi kagwa kansembe. Not gwa kansembe asai. Palidi gwa lozofukiza. Ndino Yesu dakwe akutenga zinthu zodunkhira zikuuluka kwapita kwa Atate. Tikapita mu chapter 8 verse 1 amakamba zoti pali guwa lazofukiza. Utsu unakwera ndi mapemphero achani oyera mtima. So gwa lansembe lija, not gwa lansembe such, gwa lazofukiza kumwamba kulibe.
gwala zofukiza kuyimira yani likuyimira mapemphero onse oyera mtima. Utsi uja kuyimira yani ukuyimira zokometsera zimene zimakhalapo pamene Yesu Khristu akutipemphera ife kudzera mwa mzimu wake. Aroma chapter 8 verse 26 akuruza ife yani akuti mzimu amabuwula ndi zofuwula kutipemphera ife. Aroma 8 yomweyo verse 34 akuruza ife yani ndi Yesu amene amatipemphera ifeyo. So zimene zikuyimira kutumika Yesu Khristu kudzera mwa mzimu wake. So zonse zija tikamaona nyali zisanu ndi ziwiri kulibeko kumwamba, guwa la zofukiza kulibeko kumwamba, zinthu zimayimira chinthu china yake. Ndikona kunena kuti kachisi amene Mose anapanga it's a worldly sanctuary, ndi za dziko lino lapansi, koma kuli kachisi kuti wena kuti wakumwamba, right? So tikamaona even mwazi uja amene amalowa nawo mu chihema, mwazi uja ukuyimira moyo wake. So moyo wake timaulandira bwanji? Akatipasa yani mzimu wake. So tikufunika timvesese zinthu kuti za dziko lapansi zinali ziti, za kumwamba ndi ziti. Okay, so tikamamvesa njene tino miri yathambara yamba kuvesa ifatana anthu ena amafika apa chakunena tino ndioti kumwambako kulidi malamulo 10. Alright, nkhani ayikulu imakhala imene ifatano akufunika zipenge zinthu zikhale bwino literally kuti no kumwamba kuzipezeke. So amanada kumwamba ndero kuli malamulo 10, ndioti kumwamba kodi kuli ndodo ya Aroni, kumwamba ko ndioti kuli sopoto amana. Right? So once mwamba kuganiza yonse ndioti mwamba kuganiza mubalika. Kodi mpoto wa mana umayimira chani? Yesu anakamba tuno iye ndiye mana pa Yohane chapter 6. Iyeyo ndiye mana. Tikamaona ndodo ya Aroni mukaerenga chapter 19, mukaerenga chapter 12, muona tuno ndodo ya ulamuliro, ndodo ya ufumu ili nani? Ili ndi Yesu Kristu. Right? Tikamaona malamulo 10 akuyimira kuti chani? Malamulo 10 akuyimira the righteousness. Mukaerenge 2 Korinto chapter 3. Mukangoyenga 2 Korinto chapter 3. Akuti utumiki wa chilamulo umene unayikidwa pa magome, umene umatipangisa ife tifike kuifa, utumiki umene watani wachosedwa. Malo mwake maubwerera utumiki wa chani? Utumiki wa mzimu. Just as malamulo amamulamulira munthu mmoyo china chili chonse, anthu amene ali mzimu wa Mulungu anopa akulamulidwa ndi Yesu Khristu mu china chili chonse. So izo zimene zimatanthauza, right? So tikamaona anthu a Seventh-day Adventists, right? Ndi amene amalimbikisa mbiri no pali nsalu yotchinga, right? Of which tikangamba kuti eno ndi tino tayamba kutenga kajesu a dziko lino ndi wampangisa ngati kumambaso njimozimozi, right? Pamene tikaona mipingo yambiri imapanga maintain kuti no, Yesu analowa straight kuti chipinda chotani chopatukulisisa, kumwamba kuli chipinda chopatukulisisa chokha. Umeona? So anthu amakhala tuno ali pa collision. Okay, so ena amadali ayi Yesu anapita kudzanja lamanja la Mulungu. Ndeti kaona chipinda chakale pacha Mulungu amakhala chipinda chopatukulisisa. Therefore amanena no, Yesu ndeti anapita chipinda chopatukulisisa. Komanda the reality nzoti no kumwambako kulibeko malo opatulika, kumwambako kulibeko malo opatukulisisa. Ayi kulibe zimene zozoera. Koma mwambako kumene kuli njani? Kuli Atate. Ndi Yesu Khristu wapita kudzanja la ndani? La Atate. Ndi pamene ali kudzanja la Atate tiziwa bwanji tagwira ntchito itiyo imene imayimirira chipinda chopatukulisisa. Tikamona Yesuyo tidziwa. So which means ma-Adventists amene alimbikisa no analowa chipinda chopatulika ndi enawo amene ati no kuli chipinda chopatukulisisa chokha. Zonsezi tikufunika tizichose ndi kugwiritsa chimene Bible kuti ikufuna itiuze. Okay? So tikamba kuvesa chimene chichi tiona nalo kuti no Paulo anayamba Ahebrew chapter 9 verse 1 mpaka na 5 polekanisa zipindazi. Anazilekanisa why? Anafunanso kuti chaloza kuti no guys, iyi ndi worldly sanctuary, ndikachiswati wapano. Kena kwa namba wanofotokoza kuti za kumwamba. Talekeni pa Hebrew chapter 9 verse 7 mpaka na 9. Mwerenge Hebrew chapter 9 verse 7 to 9. Verse 7. Yeah. Kumakulowa mchajiwiri
verse 7 koma kulowa chachiwiri mkulu wa ansembe yekha kamodzi pa chaka osati wopanda mwazi umene apereka chifukwa cha iye yekha ndi zolakwa za anthu. Blackout. Okay. Verse 8 Mzimu woyera woziziswa nako kuti njira yolowa ndiyambireso verse 7 koma kulowa mchachiwiri mkulu wa nsembe yekha kamodzi pa chaka osati wopanda mwazi umene apereka chifukwa cha iye yekha ndizo zolakwa za anthu. Verse 8 Mzimu woyera woziziswa nako kuti njira yolowa nayo kumalo opatulika sinaonetsedwe pokhala chihema choyamba chili chilili. Verse 9 ndicho chiphiphiritso cha ku nthawi yomweyi mmene mitulo ndi nsembe zinaperekedwa zosakhoza ponena za I'm experiencing blackouts and they have a dark place. Oh, okay. Yeah. Okay, so tikamvesesa zimene Paulo akukamba apapa. Okay, mukawerenga apa verse 8 mu NASB ndi chichazo kugwira bwino kwambiri. Iyoyo andisangalatsa lero. Akuti akukamba zokuti malo opatulika sanalosegulira pamene payapa chipinda choyambirira chapa dziko lapansi chinacherani chotsegulira. So tikaona King James Version. Okay, King James Version, Hebrews 9 verse 7, don't know, but only the high priest, okay. Hebrews 9 verse 7, don't know, but these regulations, the Holy Spirit revealed that the most holy place was not open to people as long as the first room and the entire system. Sorry, reading the KJV here. Okay. The Holy Ghost signifying this, that the way into the holiest of all was not yet manifest, whilst as the first tabernacle was yet standing. So, Hebrews 9 verse 8 KJV kwa ineno ndalinapara. Mukawerenga mu Hebrews 9 verse 8 mu NASB ili consistent ijewe kuti the Holy Spirit is signifying this, that the way into the holy place had not yet been disclosed, while the outer tabernacle is still standing. So ngati munalipo mene tinkapanga Hebrews chapter 1 ndi Daniel chapter 10 tinanena kuti Daniel chapter 10 inali ulusi, Hebrews chapter 1 ndicho chokhazikikacho. Okay, Magi uli ndi Bible hiyo kwanza ujene kwa esi kwa zima magesi. Magi uli ndi Bible hiyo tawanga Kuma, give me a minute. Okay, all right, it's fine. Yeah, tango segula. Okay, so tikaona muno bwino Hebrews chapter 1 ndi Daniel 10 pali zinthu zosiyana zambiri. Daniel 10 anamuonesa Yesu Kristu, koma Yesu sanali pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. Yesu analibe nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'manja mwake, analibe. Komano chomwechi tikaona from chapter 1 Yesu akuyima pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. Yesu akuyima soba ndi yani ali ndi Yesu akukhala m'manja mwake nyali zisanu ndi ziwiri. Yesu akuyima pakati, so Yesu akukhala ni nyenyezi, yes, nyenyezi m'manja mwake zisanu ndi ziwiri, akuyimanso pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. So Hebrews chapter 1 sidakhala yotheka, idakhala kuti no system yakaleja ilipobe. Yesu amafunika abwera azafe ndi kukhala wansembe m'malo mwa ife, ndoti system yakaleja dani yachoka, right? So Yesu sadakakhala wansembe m'malo mwa inu ndi ineyo kuti azitumikira mukachisi mwake. 2 kuti azitha kutipasa moyo wosatha. Idakhala system yakaleja ilipobe, zimene akufuna athanu za apapa. Okay, right. 20 bililite. Okay, so tikaona nkhani ya ma translation. Okay, aba sindikhazikikapo kwambiri nkhani ya ma translation. Ndichifanya ndomatha kuwerenga jewa kuwerenga NASB nolengaso KJV. Ndifanya iyi tikaona mu KJV Hebrews 9 verse 2 ndi 3 pali mawu amatchedwa kuti Hagion. Okay, amene amatanthauza holy thing.
kapena amathandiza the holy place. Okay, Mount Hagion amathandiza holy place. Komano mawa akalembedwa kawiri kuti no Hagion amathandiza yani holy of holies. Okay, so tingamvesese bwanji no Paulo akuthandiza yani. Ngati muli ndi strings kukodas mukaona Hebrews 9 verse 2 ndi 3 apa Paulo anapanga define zinthu zomambiriro. Ndikuona ine ndikunena kuti NSB is a better translation pa nkhani ya study ya sanctuary. Ngati mufuna mu verses context ya sanctuary kuti zikuchitika ndi chani, use NSB, musagwiritse ntchito King James version. And zimene zandisegula maso fata panopa ndaona kuti it's better kuti even in other places ndizo yani NSB because ikumapanga stick closer to context than King James. Now ndikupasa an example. Mona pa Hebrews 9 verse 12 about for there was a tabernacle made the first wherein was this candlestick, table and showbread, which is called the sanctuary. So which is called the sanctuary apa which is called the sanctuary ni mawa ocheda yani Hagion. Anaiza kamozi meaning akuthandiza yani holy place. Ndikawerenga mu NSB Hebrews 9 verse 12 no Hebrews 9 verse 2 move anapangira mu NSB out no for there was a tabernacle prepared, the altar in which were the lampstand and the table and the sacred bread, that is called the holy place. And translation which is called the holy place. The mene mukaona papa kuamba the Mount Sanctuary mamana amene akusinchira papa mu Greek the Hagion amene akakisera kamozi ndi yani holy place. Okay, tendo verse 3 Paulo akupanga define zinthu zasanamba kukamba nkhani. Verse 3 yani behind the second veil there was a tabernacle which is called the holy of holies. Okay, tikaona mu NSB akuti which is called the holy of holies. Anagisa ntchito no holy Hagion of holies Hagion kachiwiri, meaning to say ababa the holy of holies. Koma muone zimene anapangira mu KJV sizinatsangalatsa no. After that the second veil, the tabernacle which is called the holiest of all. So kapita ababa mu Strongs akuza the holiest ya Hagion of all akuza Hagion. So you know what happened the holy of holiest. But when NSB anapanga translate straightforward anakuti no the second which is called the holy of holies. No mukaona ababa mu KJV simungamvesera apanga define chani. Pamene kwa is NSB abapanga apangira to define. Verse 2 apanga define, verse 3 apanga define. Ukapita even Strongs concordance na ndi chimozimozi. That's why NSB kumakhala consistent tikamayiwerenga. Or tikamayiwerenga chichewa ikukhala bechani consistent ndi NSB. So in studying this topic I would say no the best version mungaende nayo ndi ya NSB. That's why even tikaona by Hebrews chapter 9 verse 12 NSB kumakamba tadenge pa Hebrews 9 verse 12 in mu chichewa Bible area. Verse 12. Yeah. Kapena mwamwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwamwazi wa yekha analowa kamodzi kumalo opatulika, atalandirapo chiwombolo chosatha. Yeah. So akuti analowa chipinda chadani chopatulika. Mukaona ma versions ngati NSB akamba tuno iye analowa mu holy place once for all. Mukaona amplified akamba holy of holies, right? Tikaona ESV ukamba za jana. ESV ukamba za holy places, okay? That's fair. Mukaona NIV ukamba za most holy place. Mwana? NIV ukamba za most holy place. Tikaona KJV ndidaya baba ukamba za holy place. So nkhani yaikulu ndio tuno Paulo anapanga define zinthuzi. Hebrews 9 verse 2 and 3 bwino. NSB na inapanga translate bwino. And kwina kuseke makhala consistent the understanding ya holy and holy place. Koma ife singupanga obsessed ndi chipinda chiti kapena imoko. No. Chipinda chikungoti chingukuruza ife nchida kwina chida iso nditi. Akachula chipindacho ife singumakhala obsessed nacho yayi. Tikuvesa tono akati ili ngati no akamba no Yesu ndi mwana wankhosa. Iwuziti nkhosa ikuphedwa ije. No. Akamba Yesu asaphedwa. Akabati Yesu ndo asembe sauthandiza kuti akamulera abwera we no athandiza kuti Yesu agwira ntchito imene wasemba mara amagwira. That's how we understand it. So context kuti divesisa kwambiri tifunika tikisa ntchito NSB
Okay, right? So izi nzofunikira kwambiri. So vuto lalikulu ndilona kuno akhristu ambiri amawerenga ma versions amene amanena kuno most holy place, right? So akatena amanena kuti okay, ndende pa Pentecost Yesu adafa, ndende zonse zinathera pati pamenepo. Okay, so kufunika timvesese kunena kuti pali zinthu zina zimene sizinakwanisi. Ndifanira kukachisi ndi yani, ndi nthawi, ndi timeline. Tikakamba nkhani ya Passover, okay, mwina ndifika kumeneko, right? I think ukuku ningodumpha kusewa. Right, okay, so nimangufuna kunena chinthu ichi kuti timvesese nkhani ndi timeline, timvesese chonchi. Mangai ningosintha slide. Okay, makosana kuti timvesese kachisi ndi timeline ndi chonchi. Yesu ali pa dziko lapansi pano, Yohane chapter 10 anakuwa kuti ine ndi yani khomo, eri ine ndi khomo kwa Atate. Yesu apa khomo, panali khomo limodzi kulowa kachisi, right? Yesu kena kwa Atate anafa, atafa kodi zinathera popo, zonse zinathera pa mtanda atafa? No, pa mtanda pa Yesu atafa ndilo agwenyesa tchimo ndi imfa. Mukaona ulaliki umene uli pa channel wotchedwa Broken Case, ni ulaliki wayambirira akalekale, right? 2023 Broken Case. Yesu apa anagwenyesa tchimo ndi yani, ndi imfa apa. Koma iye amafunika atati, amafunika auke apa. Mukuona timeline imene ikuyendera. Atauka anapita akuti, anapita kumwamba, zimene zikuyimirira chipinda chopatulika ndi chopatulika. Koma kumwamba kulibeko zimenezo, kuli malo amene akutchedwa dzanja lamanja la Atate. So Yesu anapita kudzanja lamanja la Atate, malo mwa inu ndi ine. Kenako tikuona atapatsa masiku 50 chichitika nchani, Yesu akuzozera Machitidwe chapter 2. Kenako akutisanulira ife ya kuzoza, ife tikulandira ya moyo wake. Mukuona amene zikukhalire sizoti zonse zichitika pakamodzi. No. Tikaona even ma feast aja Passover inachitika pakadusa masiku 50 pamafunika achipitike yani Pentecost. Uko Pentecost chichita zimura kupasida kwa ife. So munthu amene amanatino iya ndiyoti Day of Atonement inachitika so pamtanda, ndikuti sakumvesesa amene zinthu zimayendera. Day of Atonement ndi msonkhano umene mafunika achitike kumapeto, kumapeto kwa chani, kwa chaka. Tikuona menepe. So tikamaka za Day of Atonement sinachitike pachani, pamtanda. No, sinachitike pamtanda. Chifukwa tikamaka za Day of Atonement ndifana ndikupanga define chipinda chopatulika ndi chopatulika. Chifukwa Day of Atonement ndi tsiku limene wansembe amakalowa chipinda chodani chopatulika, ukayima pamaso pa ndani, pa Yehova. So akhristu ambiri akaona to okay, version ikuyamba zoti yes analowa malo mwa ife in the most holy place, ndiyeta kukhulupirira tino Day of Atonement inachitika pamtanda. Koma Paulo akuti no, ife tikulowa chipinda chopatulika. Komanso Paulo imawa kamba zino Yesu ali pamaso pa ndani, pa Mulungu. Ndiye tingamvesese bwanji zinthuzi. Tingamvesese kunena kuti kumwamba kulibeko chisalo chotchinga. That's the first point, kumvesesa. 2, tikuyenera kumvesa ngakhale Yesu ali pamaso pa Mulungu, kumwamba kulibeko chisalo chotchinga. Chimene chikuyimirira chisalo chotchinga ndi Yesu mwiniyo, kuti Yesu akugwira ntchito yake iti. Kumvesa pamene Yesu ali kumwamba akuyamba ntchito yake ngati wansembe, akugwira ntchito imene imayimiririra mu chipinda chodani chopatulika. Ndikuona Yohane akumona Yesu Khristu ali pakati pa nyali zisanu zingati ndi ziwiri. Ndeti Yesu Khristu ali pakati pa anthu ake, akulandira mzimu iye mwini, ndipo akutisanula ndani, inu ndi ineyo. Ndipo Yesu ndi amene akutiteteza ifewo. Chifukwa muchimuso mwemo tikuonanso guwa lazofukisa. Ndeti iye akutitumikira ifewo mkati mwa moyo wathu. Ndeti ife tuta mapemphero athu akukwera ndi iyeyo. Mukuona mezi ukhalire. So Yesu pamene ali kumwamba akugwira ntchito yoyambirira imene akuyamba, imene imayimirira chipinda chodani chopatulika. Sakuyamba ndi ntchito imene imayimiriridwa mu chipinda chopatulika ya Day of Atonement. Tiona Day of Atonement is still future.
Okay, ndinofuna kuti no tingofotokoza chimenechi. Mark, tatiwerengere Ahebrew chapter 9 verse 8 to 9. Ahebrew chapter 9 verse Yeah. 8. Mzimu woyera wodziwitsa nako kuti njira yolowa nayo kumalo opatulika sinaonetsedwe pokhala chihema choyamba chili chilili. Verse 9. Verse 9. Verse 9. Ndicho chiphiphiritso cha ku nthawi yomweyi mmene mitulo ndi nsembezo zinaperekedwa zosakhoza ponena za chikumbumtima kuyesa wangwiro olambirayo. Ndimafuna kunena apo kunena kuti zinthu izizi zimene amati malo opatulika malo opalikisisa pa dziko lapansi zinali chiphiphiritso cha nthawi iti yomweyo, osati nthawi imene Yesu ali kumwamba. Mu NSB anandisangasa no, which is a symbol for the present time. Okay, so nthawi imene zinthu zinayi zoyikika inali chifanizo chabe. Komano mene tikuwuzana apa nchonena kuti Yesu sadakakhala wansembe wa ife ngati system yakale inalipo, right? So pamene zinsembe zikuchoka, pamene utumiki wa Yesu kutani ukuyamba, ndipo akuyamba utumiki wake mu zinsembe, mu zinthu zimene zimayimiridwa chipinda chopatulika. Okay, now tatiwerengeni Ahebrew chapter 9 verse 10 mpaka 11. Verse 10 mpaka 11 adiya. Verse 10. Popeza akhala oyikika za thupi zokha ndi zakudya ndi zakumwa ndi masambidwe osiyanasiyana oyikidwa kufikira nthawi yakukonzanso. Verse 11. Koma atafika Khristu, mkulu wa nsembe wa zokoma zili mkudza, mwa chihema chachikulu ndi changwiro choposa, chosamangika ndi manja, ndiko kunena kuti chosati chachilengedwe ichi. Ya mabona menepe so amhambira makhubira no zinthu izizi mene zinali chipinda yakale ndeti zikupitirira. No, zinthu izizi zinayikidwa mukaona muchizo kama no, they were imposed until the time of the Reformation. Tikamakamba Reformation ndo kama za kukonzaso zimene zinali chipinda yakale sija sizo zoyikika yayi, zimafunika zikonzesedweso mwa Yesu Khristu. Ukati kukonzaso ndoti sizo chinthu chikhazikika mene chidalili. Reformation amatake ages achina Martin Luther ndenati kodi mene amati akukonzaso anali kubwezeresa chikatolika kapena akufuna achose zolakwika zimene zimachitika ku katolika. So tikamona kumwamba sizo tende kumwamba kuchisala chotchinga kuli zinyali 7 kuli katebulu kankate kuli katebulu kaja. No, I don't believe those things kumwamba zilipo. No, akamaka zaka Yesu kumwamba akamba za Yesu Kristu amene ali pa dzanja lamanja la Atate akutumikira ndini, right? So zinthu zimafunika zikonzesedweso. Reformation imafunika ichitike, ndipo akutuza ife nato pamene Yesu afika sanafike kukachisi wopangidwa ndi anthu. No, kachisi wakumwamba siwofanana ndi wa pa dziko lino lapansi. Verse 11 is very clear. Kachisi wakumwamba ndi wa dziko lapansi ndi chonchi, wakumwamba uyu akupita wa dziko lapansi akupita, si zinthu zofana iyayi. Kapena mwina pa verse 11 anthu simamawerenga. So akuchita no kachisi uyu ndi wangwiro sopangidwa ndi manja. So ukuku akulowa ndi mwazi wake, akulowa ndi moyo wake, atakwenjesa tchimo ndi ife akulowa ndi manja ake. So izi zinayizereza zinthu zimene zinali zabwino zimene zili mkudza zichasomana ta apa pali chipinda chopatulika, apa pali chipinda chopatikisisa, wansembe amalowa kamodzi pa chaka, zisizvi zatani zatha. Yesu kuchoka pa dziko lapansi akupita straight pa dzanja lamanja la Atate, straight ukalowa amene kuti kulibe konse chipinda chopatikisa kapena chopatikisisa zathira pati pa dziko lapansi. Kuchoka kutenga mwazi wene akumwaza. No, kukonzanso kwatani kwachitika.
So sitingamatenge zinthu za pa dziko lapansi ndi kumaziponya kuti kumwamba. Kumene ndoti tiyamba kulakwisa zinthu. Okay, so icho ndi chimene mwina chimalakwika kwambiri tikawanga study kachisi. Timatenga zinthu za pa dziko lapansi ndi kumazipangisa zikheza kuti zakumwamba. Tarenge verse 12 ali yani. Verse 12 ali yani. Verse 12. Kapena mwa mwazi wa mbuzi ndi ana ang'ombe, koma mwa mwazi wa yekha analowa kamodzi kumalo opatulika, atalandirapo chiwombolo chosatha. Yeah, so akuti mwa mwazi analowa kamodzi malo opatulika. Paja tisayiwala malo amene akwati nawo opatulika awa. Tisayiwala Yesu ali kudzanja lamanja la Atate, right? So zimene zinthu zafunzana do pamene sali kudzanja la Atate lamanja la Atate, ntchito imene akugwira panopa ndimene ntchito imene imagwirika pa nthawi imene Paulo akupanga experience. Ntchito yambirira Yesu ndimene imafanizidwa chipinda chotani chopatulika. Zimene tsanduza zimene zonse. Okay, tarenge verse 15 ali yani ndi 16. Verse number 15. Yeah. Ndipo mwa ichi ali Nkhoswe wa pangano chatsopano, kotero kuti popeza kudachitika imfa yakuwombola zolakwa za pangano choyamba, oyitanidwawo akalandire lonjezo la zolowa zosatha. Verse 16. Verse 16. Pakuti pamene pali chopangiratu pafunika pafike imfa ya olemberayo. Yeah, so tikamakamba za pangano pafunika Yesu atani afe. Akafa ndeti pangano lithakhazikitsidwa. Ndeti pangano yakale yatha chipangano chatsopano chotani chikuyamba pamene papa. Okay, right? So tarenge pa verse 20, 9 verse 20 ndi 22 mpaka 23. 9 verse 20 verse 20 ali yani. Verse 20. Yeah. Verse 20. Nati, uwu ndi mwazi wa pangano Mulungu adakulamulirani. Verse 21. Or 22. 22, yeah. Verse 22. Ndipo monga mwa chilamulo zitsala zinthu pang'ono zosayeretsedwa ndi mwazi, ndipo opanda kukhetsa mwazi kulibe kumasuka. Tiyenipirizane. Verse 23. Yeah. Pomwepo padafunika kuti zifaniziro za zinthu za mmwamba ziyeretsedwe ndi izi, koma za mmwamba zenizeni ziyeretsedwe ndi nsembe zoposa izi. Verse 24. Verse 24. Pakuti Khristu sanalowa m'malo opatulika omangika ndi manja, akutsanza oonawo, komatu mmwamba momwe, kuonekera tsopano pamaso pa Mulungu chifukwa cha ife. Yeah, so tikamaona pa dziko lapansi mosatakhazikitsa kachisi anawaza mwazi wachina iyonse kuti chiyeretsedwe kuti ziyambe kugwiritsidwa ntchito. Okay, tikamaona Yesu apo yakunisangalatsa chichewa yakugwirizana ndi NSB. Yesu atapita kumwamba anapita ndi moyo wake ogonjetsa tchimo ndi imfa, mwazi woyimira moyo, right? Atapita kumwamba anapita kuti dzanja la manja la Atate. Pamenepo analowa akuti malo opatulika, right? Meaning ntchito imene akuyamba ndi imene imayimirira chipinda chopatulika. Meaning to say Yesu atapita kumwamba atatanamuzoza ndi mzimu. Atanzoza ndi mzimu, iyeyo akutitsanula inu ndi ine. Meaning to say wansembe paja akalowa chipinda chopatulika amafunika nthawi zonse aonesedwe mafuta sakutha. Mafuta asati. Chimodzimodzi Yesu Khristu ali ndi ananena ndidzakhala ndi inu mpaka kumapeto. Sindikusiyani inu amasiye, ndidza kwa inu. Nkhoswe ndi Yesu Khristu. So ntchito imene imayimirira chipinda chopatulika ntchito imene Yesu akupanga. Yesu ndiye Nkhoswe wandani wa inu ndi ineyo. Ana a Mulungu tikakumana timamva kukoma, timakhala pamaso pa Mulungu chifukwa chani? Yesu ndiye wansembe
amene akutulumikizisa inu ndi ine ndi nani? Ndi Mulungu, right? Pamene ife ndi Yesu Khristu tinso ndi Atate chani mkati mwathu, zimene zikuyimirira Yesu Khristu kuyenda pakati pa nyali zisanu ndi zingati? Ndi ziwiri. Zimene zikuyimirira Yesu Khristu ali nyezi zisanu ndi ziwiri, fa nyezi zisanu ndi ziwiri zikuyimirira angelo, zikuyimirira azitumiki ake. Tikaona pa Yohane chapter 10 Yesu akamba zati ineyo anga nkhosa zanga zimamva mawu anga ndipo ndizipasa moyo wosatha ndipo zili m'manja mwanga. Mukuona? So tikaona chifanizocho tikuchepera kotheratu sitingafanane ndi chogwirika. Chifanano mu Chipangano chakale nkhosa ikafa yathera pati? Yathera pompo. Chosalera ndi mwazi wake ukuyenda ndi wansembe. Pamene Yesu anafa ndipo anauka. Nkhosa inafa Yesu koma inaukanso. Nkhosa ija ndikusandekano chani? Wansembe. Inafa ngati nkhosa koma inaonekano ngati chani? Wansembe. So zinthu zimene zifuna zivesese ndikuzigwirisisa. Okay, so tikaona pamene papa tiona nawo tino Chipangano chakale pa Exodus chapter 24 verse 8 akamba zoti Mose adakhazikitsa Chipangano chakale anapha nkhosa zili ng'ombe ndikuwawaza yani? Ndikuwawaza anthu, ndikuwawaza ndi Chipangano chani cha Mulungu. Ndi chimodzimodzinso Yesu Khristu. Yesu Khristu akuwaza mwazi wake ku Chipangano chake kumwambako. No. Zikuyimirira kuti kudzera mwa moyo umene Yesu anakonza pa dziko lapansi ukweza tchimo ndi imfa. Moyo umenewu ndi umene ukupasidwa kwa inu ndi ine monga ngati Chipangano chake chatsopano. Okay, so izo zimene tikufunika tizigwirisise kuti Chipangano chakale chinakhazikitsidwa ndi mwazi. Mwina tiwerenge pamenepo, tawerenga ni Exodus 24, tiwerenge pamene papa fatino pali mfundo. Exodus 24 verse yake 8 aliya. Exodus 24 verse 8 aliya. 24 verse 8. Yeah. Ndipo Mose anatengako mwaziwo nawaza pa anthu nati, taonani mwazi wa pangano chimene Yehova anachita nanu kunena za mawu awa onse. Yeah, so anthu ambiri akamaona kuti akukawerenga version imene amakati Yesu analowa chipinda chopanikiza, right? Pali pa Hebrews chapter 1, Hebrews chapter 9 right? Imene tawerengera kuyambira pa verse 20 mpaka 24. Akukamba za kukhazikitsidwa kwa pangano. Chifukwa pa Hebrews chapter 9 verse yake ya 20 akukamba za kukhazikitsidwa kwa pangano ndi mwazi. Hebrews 9 verse 20 akukamba za kukhazikitsidwa kwa pangano ndi mwazi. So akufotokoza amene zinakhala Chipangano chakale kuti amawaza zonse ndi mwazi etc. So tikapita pa Exodus 24 verse 8 akupanga koti pamene papa. Exodus 24 verse 8 si tsiku la chitetezero. No. Ndi tsiku limene pangano linakhazikitsidwa pakati pa anthu ake a Mulungu ndi Yehova. Ana Israeli ndi Yehova. Mwazi unakhetsedwa. Right? Apa pa verse 24 pamene akuonesa the antitime kuti Yesu Khristu anapita kwa ndani? Pa dzanja la Atate ndi mwazi wake kukayimirira inu ndi nani? Ndi ineyo. Right? So iyi sakukamba za tsiku la chitetezero. No. Akukamba za kukhazikitsidwa kwa pangano. Okay? So tufuna these verses zimenezo. So Paulo sakupanga focus ambiri wa geographical location as such, koma akutchula zipindazo kuti zimvesesa ntchito imene Yesu Khristu akuchita. Okay? So ali pamaso pa Atate malo mwa ndani? Mwa inu ndi ndani? Ndi ineyo. And Paulo akukamba kuti has appeared to heaven itself. Okay? So Yesu Khristu ali kumwamba kwenikweni. Okay? So apapa Yesu sanalowe mzipinda zopatulika zopangidwa ndi anthu. No. Okay? Koma alowa kumwamba kwenikweni malo mwa inu ndi ine. Okay? So Yesu Khristu pamene akupita kumwamba malo mwa inu ndi ine zikuyimirira kuwaza kwa mwazi umene Mose anachita. Mwaona? So pamene Paulo akungoti maso ati no, Yesu apita kumwamba kwenikweni. Sanapite. Right? So Yesu Paulo akuti maso ati no, Yesu wapita kumwamba kwenikweniko. Mwamba kwenikweni ndi kuti kudzanja lamanja wapita pamaso pa Mulungu atiyimirira inu ndi ineyo. Zimene zimayimirira
waza kwa madzi. So sakukamba za day of atonement apapa. Fana nthambi la maonkhero maona Yesu atapita kumwamba anapita chipinda that was the day of atonement. No. Sinkhani simene ya. So nkhani it's very clear. Okay. Tikupitiriza. I think apatakambako kale. Chimuso 5, Aroma 5 verse 11 Ariana. Aroma 5 verse 11. I think in the verses so ina imene atusama ikonda kuti aonese no day of atonement inachitika panda. Aroma 5 verse 11 Ariana. Mwambire pa verse 10. Aroma 5 verse 10 ndi 11. Verse 10. Yeah. Pakuti ngati pokhala ife adani ake tinayanjanitsidwa ndi Mulungu mwa imfa ya mwana wake. Makamaka ndithu popeza ife tayanjanitsidwa tidzapulumuka ndi moyo wake. Verse 11. Ndipo sichotero chokha, koma ife tikondwera ndi Mulungu mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene talandira naye tsopano chiyanjanitso. So antambira mwaerenga apana tuno kuzera mwa Yesu Kristu talandira yani atonement. Mona? So KJV now is about talandira yani atonement. So ndoerenga mu NSB. I don't know. And not only this, but we also exalt in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have received reconciliation. Chijaja masuda abwino. KJV fire mount atonement about one time mona. Ndio kuzera mwa Yesu Kristu talandira yani. Talandira day of atonement. So that's why I've shifted my understanding. For study purpose, this is NSP. I think we're not on the basis. So kuzera mwa Yesu Kristu tandira kuyanjana. So atonement akuyamba ababai. Sa ukamba za atonement ya day of atonement. Kuma ukamba za atonement umuntu ndo Mulungu yanjana mandati mwa Yesu Kristu. Kuzera mwa Yesu Kristu ifeo tiyanjanitsidwa ndi nani? Ndi Mulungu. Okay? So fusolina limataka kuti noni zonse zinakwanitsidwa pamtanda kangano umene ulipo pakati pa ma-Adventist ndi anthu amipingo ina ndionena kuti ma-Adventist amakhopera kumamba kuli chisalo chotchinga ndi Yesu anamba kaye kumenyero chopalika mwini 44 analola mchidwe chirani chopatulisa pamene anthu amipingo ina amati no kumamba kuli chipinda chopatulisa chokha ndi Yesu analola straight muti menemo ndikuti apange proof zinamba ndi Yesu anapanga day of atonement paya pamtanda. So ine nakhopera ma ideas osawiri ondolakwika kwa ineyo fati no kachisi ndi timeline nthawi imene kuonesa kuti mikoso andana wa Yesu Kristu. Just to prove it quickly, maveso asiliwerenga fati no pali phunziro lina ndipanga tagi kumapeto imene tinaona mafeast onse. Tikaona feast yoyambirira pa Exodus chapter 21 verse 1 to 3. Feast yoyambirira imachita Passover imene amati Paseka. Okay? Pasika imene pafunika pakhale nkhosa imene amayisunga kina kwa matana anayipha. Pasika yoyambirira anapha nkhosa mpaka chani mwazi wake. Okay? Zimene anauza anazipanga chaka ndi chaka. Imene makhala sabata lapa chaka. Imene ikuyimirira imfa ndani ya Yesu Kristu. Fano Paulo 1 Corinthians 5:7 akuti Yesu Kristu ndiye Pasika andani wa inuyo ndi ineyo. Pasika ndi phwando limene linakwanitsidwa pachani pa mtanda. Komano phwando lina lachiwiri losati lake makhala Feast of Unleavened Bread imene makhala ndi 2 masiku 7 amafunika kuti nonkaneyo audye opandanya chotupisa. Okay? So tiona nawo kuti ichi chimachitika chani makomo mwa anthu. Okay? So tiona nawo kuti zikuyimbira kuti mkate opanda chotupisa zothandiza kuti Yesu Kristu analibe tchimo. 1. 2. Yesu Kristu sanaole. Tikaona machitidwe chapter 2 amakamba kuti Yesu Kristu Mulungu sanalole woyera wakeyo aone chivundi. Machitidwe chapter 2 imene. Mukaona 1 Corinthians chapter 5 verse 5 mpaka na 8 amakamba kuti tisunge phwandolo opanda chotupisa imene lichani ili tchimo. Okay? So Yesu Kristu sanaone chisavundi. Yesu Kristu sanaone tchimo.
right? Nikona ukuyimira yani feast of unleavened bread. So Yesu Kristo anapanga umunthu woyamba amene unakuyesa tchimo ndi yani ndi imfa, anauka tuzara after third day, zimene zikuyimira yani mkate wopanda chatani chotupisa. Tikaonanso bwinobwino panali ujenina imene masatira feast of yani feast of first fruits, imene zayambirira kuja zimafunika zitengedwe. So amatenga sheaf ndetino zinthu zomera ndi chani ndi grain ngati mipunga ndi zina zoteno, amafunika azazita ichi chimachitika ku kachisi, amafunika azitani azipange wave before the Lord. Okay, so tikaona bwinobwino wave sheaf imachitika ku kachisi, mundisatire bwinobwino. Wave sheaf ndeti Yesu Kristo atauka anapita kuti kumwamba, and tikaona 1 Corinthians chapter 15 out no Yesu ndizamba kuja oyamba kuja ndi ati pa Yesu Kristo atauka atafa pantanda minda manda anthu ambiri na akalowera tipanatani anatsiguka nawo. So Yesu Kristo anakwera ndi anthu ameneyo, iye ngati woyamba kuja wa anthu onse kuti no ndi munthu amba amene akuchita tchimo ndi imfa, komanso oyamba kuja ngati no anthu awa anabwera naye kwapanga present before ndani Mulungu. Ndikuona izizi akuti zimafunika zipangidwe wave pamaso pa ndani pa Mulungu. Ndiye nkona Yesu atauka anakwera pamodzi ndi anthu amene anaukitsidwa kale. Mukuona amene mafeast akuyendera ndi timeline, zonse zingoti pamodzi. No. Kera pamene pamabwera feast of weeks. Okay, feast of weeks ena chera Pentecost paradusa masiku 50 after Pascha. Pamenepa pamazakhala chani mkate umene umakhala ndi chotupisa, amazabwera kupanga wave before the Lord, zimene zikuyimira kuti chani chinayi chimafunika chichitike kwa bread ndi nani mkate wa moyo ndi Yesu Kristo. Mkate wa moyo mafunika uchuluke, yeast amachulukisa zinthu. So nthawi yeast sakuyimira tchimo, yeast akuyimira Yesu Kristo pamene akuzozedwa ndipo akuti moyo wake ukuchuluka. Moyo sukhala mwa iye yekha koma ukhala mwa inu ndi ineyo. So tikaona pa Mateyu chapter 13 ndingopita komwe yangu mavesi 6 sikuwerenga ife no right. Tikapita Mateyu chapter 13 mwina yowerenge Mark, tapita pa Mateyu chapter 13 ndikuona kuti no iyi ndi kufunika itani iwerengebe lindi okay. Watulukaso asubwe ndi muto werengera inu yoramwe no watuluka kusunga na uchi. Okay, mwerenga kaya chizungu chichaja makonojo palibe vuto nali yonse fana no ababa kachoka kwa Heberi kuja tufuna tiseke. Okay. Yeah. Bandika ningo base Mateyu chapter 13 verse yake 33. Mateyu 13 verse 33 mpaka 34 yeah. Yeah. Mateyu 23. Yeah, in Mateyu 13 verse 33 and 34. Mateyu 13 verse 33. Aria. Mateyu 13 verse 33. Yes. Verse 33 akuna kuti iye anawuzanso fanizo lina nati, ufumu wakumwamba ufanana ndi yisiti amene mayi anatenga ndi kusakaniza mu ufa wambiri mpaka wonse unafufuma. Verse 34 Yesu anayankhula zinthu utasiya kwamba. So ababa yeast ndazamira mphathama na yeast ndi chimo, yeast ndi chimo. Yes, yeast ndi chimo. Wona si yeast nthawi samakhala chimo yayi, right? Aba yeast akuyimira kuzozedwa kwa Yesu Kristo fani zizukamba za ufumu wauti wakumwamba. So tikaona Pentecost sinachitike pa mtanda.
That's the argument. Because if you said the devil don't naturally come and the resources Africa is here, no, it is minor more timeline. So Pentecost wimira zoze na kwanzima. So china mafista amene sana chitike ena ndi awa. Feast ina amene tukusatira tikuyembekeza kuti chitike posachedwa. The feast imene machida trumpets. Fano Feast of Trumpets imalumikiza na Day of Atonement. Feast of Trumpets imalumikiza na Day of Atonement. Feast of Trumpets ikachitika ndeti imafunika kuchenjezeni kuti kubwera chani Day of Atonement. Tatoe ngeni paje ku chapter 11 verse 3 mpaka 4 in the Feast of Trumpets. So 11 verse 3 mpaka 4 ya. Frederick, tatoe ngeni ku 11 verse 3 mpaka 4. Mike yako ili mute. Okay. Yeah, ndikumva ndimafufuza hapo. Okay, Chivumbulutso 11 verse 3. 11 verse 3. Come on. So 11 verse 3. Okay, Chivumbulutso 11 verse 3. Ndipo ndidzapereka mphamvu kwa mboni zanga ziwiri zitavala ziguduli, ndipo kwa masiku 1260 zizakhala zikulalikira. Verse 4. Yeah, dear. Mboni ziwirizo ndi mitengo iwiri ya olivi ndizoyikapo nyale ziwiri zija zimene zinali pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. Yeah, so tikaona papa akukamba zomwe apita nthawi anazapereka mphamvu kwa nyale mboni zake ziwiri. Okay, so tikamakamba za mboni zake ziwiri tikaerenga mu chizungu akukamba and I'll give power unto my two witnesses. Tikamvesesa nkhani ya power tifika kukuinde koma nongofuna for the sake of our study. Tikamakamba za power Machide chapter 10 verse 8 akamba and I'll give power unto my two witnesses and they shall prophesy. Machide chapter 10 verse 8, I don't know how God anointed Jesus Christ of Nazareth with power and the Holy Spirit, right? So yes, Christ others the name power masalia is when the banaka kuchita zabwino, right? So power kigamba baba imene ndi kusanulira wanyani kwa mzimu imene machida mvula ya masika. So mvula ya masika ikazadza izamasa anthu ake amene akutchera mboni zimene zakuti yani ndi mitengo imene yani ya olive. So mitengo ya olive mu Bible ikuyimira olive ndi mtengo umene wakhani mafuta. So akuthandiza kuti mboni zimene zizakhala anthu ozazana ndi mafuta kapena anthu ozazana ndi mzimu amene akuitchanso ma two candlestick. Tinaona kale zoyika kunyali ndi mpingo. So zikuyimira kuti anthu a Mulungu azakhala ozazana ndi mzimu a Mulungu kotheratu, komanso anthu a Mulungu amene akuzayimirira mpingo wa Mulungu mapeta chani anthawi, right? So anthu amene azakhala ozazana ndi mzimu and azalalika kwa masiku angati masiku 1260 amene akuyimira 3.5 years. Zimene zikumaona mapeta anthawi kuzakhala ndithu nthawi yosakidwa, nthawi yachisauso kwa zaka 3.5. Tikuyembekeza nthawi ili ndi yakumsogolo. Ndikuona kuti nano trumpet isinata sinaombe yani. Chifano trumpet imene kuti yambe kuomba ndito anthu a Mulungu ali ndi yani andiyani mphamvu kuti achitire ombo tsiku lonse lapansi. Akuti ndi nyali isanu ziwiri kuti uzakhala mipingo isanu iwiri kuzakhala mipingo iwiri nono kumano nkhani kuti woyipa yakamaphedwa amaphedwa pakakhala yani mboni. So pafunika pazakhale mboni ziwiri zimene zili nyali ziwiri zithandiza kuti uwu ndi umboni wa thunthu mapeta chani mapeta nthawi za chisomo cha Mulungu pakati pa anthu ake kuyimiranso utunthu wa umboni wa ufumu wakandani wa Mulungu kuna kuti mboni zingati ziwiri. Okay, so apart from that pafunika pazachitike so Day of Atonement imene timayikamba ija Chivumbulutso chapter 7 verse 3 ariyan tadewerengeni Chivumbulutso 7 verse 3 asogole Chivumbulutso 7 verse 3 tadewerengeni. Okay. Yeah. 7 verse 3. Yes. Acts 7 verse 3 it reads, Yeah. musa wononge dziko
nyanja ndi mitengo kufikira titalemba chizindikiro pa mphumi za atumiki a Mulungu wathu. Verse 3. Yeah, okay. So mukwana menepa akukamba za chizindikiro pachani pa mphumi. Okay, so kodi chizindikiro cha Mulungu ndi fatano ichichi ndi chinthu chimene chichitika mapeta chani anthawi tikulumikizana ndi cha tsiku la chani la chitetezero. Okay, tikamvesesa nkhani ya chizindikiro cha Mulungu timvesa tino tikamakamba za chizindikiro cha Mulungu tikukamba za mzimu wa Mulungu. Okay, 2 Korinto tatawerengeni pa 2 Korinto 1 verse 21 ndi verse 22. Mundu werengere 2 Korinto chapter 1 verse 21 ndi 2 Korinto chapter 1 verse 22. Tatawerengeni wenepo adiya. Okay. 2 Korinto 21. Tandiwerengere wenepo. So muweka okay. That's verse 21, eh? Verse 21. Tsono ndi Mulungu amene anachititsa kuti inu ndi ife tiyime molimba mwa Khristu. Anatidzoza ife. Verse 22 so ikupanga connect ndi verse yomwero. I don't know. Malizisi? Muwerenge mpaka 22. Okay. Kwambiraso verse 21. Tsono ndi Mulungu amene anatichititsa kuti inu ndi ife tiyime molimba mwa Khristu. Anatidzoza ife nayikanso mzimu wake m'mitima mwathu kutitsimikizira za mtsogolo. So akuti anatidzoza ife ndikuti kutisindikiza maona. Okay, so tikamakamba za kuzoza ndi kusindikiza sitikamba za tsiku yayo. Okay, tikamakamba za being sealed tukamba zolandira mzimu. So amene akutizoza ife ndikuti khazikisa mwa Khristu Yesu ni Mulungu ifano tapangidwa sealed ndi mzimu woyera m'mitima mwathu. So munthu ukabadwanso mwatsopano iweyo umakhala wandera chizindikiro cha Mulungu. Chizindikiro choti iweyo ndiwe wake wandani wa Mulungu. Muwerengera Efeso 1 verse 13 ndi Efeso 4:30. Efeso 1 verse 13 ndi Efeso 4 verse 30. Tatawerengera wewe. Mwapeza? Efeso 1 verse 13. Sorry, ndimona ngati ndikuveka ndinapanga mute mic then mawerenga so okay. Ndibwerezanso Efeso 1 verse 13. Efeso 1 verse 13. Ndipo inunso pamene munamva mawu a choonadi, uthenga wabwino wa chipulumutso chanu, munayikidwanso mwa Khristu. Mutakhulupirira anakusindikizani chizindikiro pokupatsani mzimu woyera amene iye analonjeza. Chapter 4 verse 30. 4 verse 30. Chapter 4 verse 30. Ndipo musamvetse chisoni mzimu woyera wa Mulungu amene mwasindikizidwa naye chizindikiro cha tsiku la kuomboledwa. So Bible ili clear. Tabanga mute no so bakwande yakule. Okay, so mubange mute mani muveka. Wange mute. Okay, so Bible ili very clear. Tikamakamba za chizindikiro situkamba za tsiku kapena yani. Chizindikiro cha Mulungu ni mzimu wake. So munthu amene ali ndi mzimu wake ali ndosindikizidwa. Koma vuto ndira kuti no ngakhale tasimikizira mu mzimu malengalero athu akali samakhala achosedwa. Timakhala ngatona ndi degree ka ndi diploma ka nayo tikeza MC ka school suna pange makuti zelo zimakhala zofanana. That's why mbiri timakhala nayo yazindimene tinapanga and ties MC matisingiza zimezi. So
pa tsiku la chitetezero Mulungu akuzati sindikiza angakhale muri malingaliro kuti ife silingatani silingachimweso. Iyo ndi chisomo cha Mulungu chimene azapange payekha, right? So azati sindikiza malingaliro. So Mzimu wa Mulungu zachita ntchito ina apadera malingaliro mwake kuonani kuti tsiku la chitetezo. Now ndimafuna kungonena chinthu ichi zambiri anthu ena amaphunzira tuno 1844 pamene tsiku la chitetezo inayamba. No, tsiku la chitetezo lili mtsogolo chifukwa tuno ma trumpets akufunika azayikidwe kaye, lipenga lifunire zaombedwe, lipenga likaombedwa kenako pamenepo tsiku la chitetezo likudza. Chifukwa tuno tikaona bwinobwino Passover inali tsiku limodzi mu type, anti-type ndi tsiku limodzi, okay? Tikaona achina feast of unleavened bread, Yesu anafa ndikuuka sanaone kuvunda, okay? Feast of first fruits, Yesu anauka kumwamba nthawi imodzi. Pentecost inali tsiku limodzi, mwana wene inayamba tsiku limodzi, if benefit yake tikuona bepala lendo. Yes, Feast of Trumpets ndoti anthu a Mulungu mapeta nthawi afunika azambe, ifunika izayambe kuti anthu alandira mzimu woyera, alandira mphamvu kena wakatha anthu akulalika. Chimodzimodzinso Day of Atonement ifunika izayambe pa tsiku lingati limodzi. Tikaona mu the time Day of Atonement imachitika tsiku lingati limodzi. So Day of Atonement ndi chinthu chimene chili mapeta anthawi osati kuti chinayamba mu 1844. No, 1844 chimene chinachitika tanaona phunziro lathu last week. 1844 chinachitika tino zonadi zimene zinateka zinamata kubwerezedwa, right? Komano Day of Atonement is still future, sili connected ndi 1844. Day of Atonement ndi chichitika mapeta nthawi pamene anthu a Mulungu akusindikizidwa m'malingaliro awo. Chifukwa pa Day of Atonement tchimo limafunika lichotsedwe pakati pa anthu a Mulungu. Kwamba 1844 anthu a Mulungu akuchimwa mpaka lero. So sitinafike Day of Atonement. No, Day of Atonement likafika anthu a Mulungu sakuchimwanso. Anthu amene amapanga participate mu Day of Atonement amakhala anthu amoyo osati anthu akufa. So munena bwanji tino Day of Atonement yamba 1844 kwa anthu akufa ndi anthu akufa akufufuzidwa kuti no awantu mbunu kapena ayi. No. Taona no tikamaka baza chiweruzo lipeza pa Daniel chapter 7 mphunzira tracker, right? Chiweruzo chikufufuza osati opulumuka nduti kapena otayika nduti. No. Chiweruzo chikufufuza no kodi ufumu wa Mulungu ukupanga chiyero, yes or no? Kodi ufumu wa Satana ukupanga anthu oyenera kukhala moyo wa muyaya, yes or no? That's what chiweruzo chikupanga, right? And itananano tikamaza fika mu chapter 6 tizaona chiweruzo inamba liti, okay? Tsiku la chitetezo lili future, so izo zimene tikuona, right? So tikamaka baza Day of Atonement pamakhazi ndizikaba zimene zimachitika. So chifaya nthawi ndipo zifotokoza tikapita pa mu chapter 16 verse 18 amafunika ndithu atenge pamakhala mbuzi ziwiri ndi amayika maere. So mbuzi ine makhala mbuzi ya Mulungu, ine makhala mbuzi ya ndani ya Azazeli kapena mbuzi ya Satana. So mbuzi ya Mulungu imaphedwa ndi pamawaza mazo ake mpaka kola chipinda chenani chopalikisisa. Akamaliza kutetezera chipinda chopalikisisa pamenepo amazanengano mbuzi ya moyo ija ndipo amayika manja ake pa iye, ndipo mbuzi ya moyo imafunika itengede ya moyo ikaponyedwe kuti kutali ndi munthu wamphamvu kuti kuchipululu, right? So mbuzi ya moyo ikuyimira ndani? Ikuyimira Lucifer. Osati kuti Lucifer ndi amene akufera machimo. No. Nkhani ikulu tikamaona mu tsiku la chitetezero panali zinthu ngapo zimachitika. Choyamba anthu a Mulungu amakhala alibe tchimo, and 2 mbuzi ya moyo imatengedwa kupita kuti kuchipululu. So mbuzi ya moyo ikuyimira ndani? Ikuyimira Lucifer. Moyo wake sikukhesedwa. Komano ikuyimira chinthu china chimene tikufuna chivese. So no nkhani ya chimwe sikukhuza ife tokhayi. Chimwe ikukhuza so boma kapena ufumu wa ndani wa Mulungu. Mukuona pamenepo. So tikamakamba za Day of Atonement tikamakamba za kubwezeresa zonse kwa Mulungu. That's what Day of Atonement ikutanthauza. Ikufunika kuti osati anthu okha amene akubwerera kwa Mulungu. No, maso the whole universe ifunika bwerere kwa chani? Kwa Mulungu. Atonement ndikutanthauza zonse zili pamodzi ndani ndi Mulungu. So tikaona chinthu chimene chichi tiona nawo kuti no pamene kumwamba the judgment process ikuzatha tizaona nawo kuti no
munthu wamphamvu amene tikaona chinthu cha 20 verse 1 to 3 akutonesa ona kuti panabwera mngelo ochoka kumwamba anachigwira chinjoka amene ali Satana ndikumponya mu phopho zaka zingati 1000 zimene zikuyemeranso Azazeli amene amapita kuti kuchipululu zaka amakamponya kuti kumeneko. So scapegoat ndikungukamba kufotokozera osati kuti ndi ukamba zakuti kumulanga Satana no komano ndi nkhani yoonesa kuti Satana osati anthu ndi amene akulandira kuti ndi amene anali responsible kapena ndi amene akuyenera kupangira blame. Okay, asogole chichewa chopangira blame chabwino chichewa ndi chani chizungu chake ndi yani. So blame ndi yani chichewa kapena kupangira kundemo ine ndi chichewa chake ndi chichewa cha blame ndi cha I don't know, ndingopanga mene ndimaimvera kapena I should read from the book. Ineyo chichewa cha ndisowa ndimafuna ndena kuti blame chichewa ndi chani kapena kundemo chichewa ndi chani. Okay, yes, of course. Ndingona kuti kumudandaula munthu kapena kumudandaula munthu pasimeza chitika kapena kumuyika kugoli pa chimene chikuchitika ina kuti iwe ndamawapangitsa zinthu izi. Yeah, pamenepo. So yes, so devil atonement iyi ikutonesera kuti amene anayambisa tchimo si anthu kumanya Satana. Yes, pamenepo. So goli la tchimo amene anayambisa tchimo ndi Satana. So nikona akupisira kuti kuchipululu. Right? Nikona Satana kusida pano 1000 years. Kuti kose kuzindikira no amene ali gwero la tchimo ndiye ndani? Ndiye Satana. Amene akufunika akhale accountability ndiye ndani? Ndiye Satana. Right? So fit man amene akubwera kuti apangise zimezi ndi chati makambani mboni zinkati mboni ziwiri. So mukudzera mboni ziwiri zimene zikuimira 144,000 ufumu wa Mulungu zaonekera kuti ndionani ndoyenera ndi ufumu wokamene wabwesa chiyero. And zimezi zapangisa no lemba la chirombo isakhale loyenera. Ifana lemba la chirombo ndi Satana's last effort kuonesa ufumu wake kuti no ndolungama. Pamene Mulungu azasiriza anthu ake devil atonement kuonesa no anthu awa ndi anthu amene ali cream of the crop kuonesa chimene Mulungu amapanga mu ufumu wake. Zimene zizi zimene zampanga expose Satana and zakhala ngati fit man pa devil atonement. So devil atonement fit man ndi anthu ake a Mulungu. Ifano ndi anthu okhala amene asapangise kuti no lipenga lomaliza zamveke kuti no maufumu a dziko lino amba kukhala mafumu a Khristu wake amba kukhala mafumu a Mulungu ndi Khristu wake. Pamenepo zikazafika zimene ndino ntchito ya mboni ziwiri zatani zagwirika ndeti Yesu athabweranso kachiwiri zatenga anthu ake. Fit man ndi ntchito imene ikugwirika ndi anthu ake. So tikamakamba za tchimo viewpoint anthu ambiri timangopanga translate osamvetsetsa kuti no tchimo si chinthu chongoti kukhuza ife tokha komano kumwamba konse kukhuzika chifukwa no kuwukira kunayambira kuti mwamba. So blame amene akufuna azala ndi dandaulo la tchimo kuti amene anayambisa ndi kuyikoka ndi nani? Ndi Lucifer. So akufunika ndithu alandire the ultimate blame. So apapa ndi pamene ndi phunziro lomene tinali nalo tifunika tikhale ndi nthawi yobwereranso tizikhala ndi nthawi yokafufuzanso kodi zimene tinazilandira zili choncho nanga ngati sili choncho chonadi ndi chiticho. Tifunika tizilola Bible ndi Bible lokha litiyankhule usati zoyembera zina kapena kuti zoyembera za munthu ma Bible lokha. Bible likatiyankhula inu ndine zakhala malabwino. Tisenge maso tipemphere. Ambuye fathu mzimu wakadera kanye somo chimene nacho pa ife kutilola kuti tikakhale mawu ndikuwawerenga ndikukhala ndi chiyembekezo pa inu. Tempha zonse mu dzina la Yesu Khristu mpera. Amen. Amen.